Jesus is coming. You may be at church. Amen. C'est bon. Good. Gloire à Dieu. Bonjour tout le monde, ceux qui sont à l'église et aussi ceux qui sont à la maison. E ena defwa nou pe bizin zwe tou le de kote pou kapav get zot osi a legliz e osi a la mezon. Amen. Get enn kikenn, si to a legliz, get enn kikenn akote twa, dir li, "Mo kontan trouv twa dan laprezans de Die." E si to a la mezon, tous tomem, dir mwa, "Zezi Kris kontan mwa." Amen. Nou pas direkteman a laparol de Die e lalouanz, ladorasion, pou mwa, personelman, se enn plas kot nou resours noumem. Amen. Enn plas kot nou ale pou resours notre vie e osi pou pas bann moman pou glorifie le nom de l'Éternel. Amen. Zot la mem. Le livre de 1 Samuel, chapitre 22. 1 Samuel, le chapitre 22. Thank you, God. Amen. Zis pou pa kre enn interferans. Gloire à Dieu. 1 Samuel, le chapitre 22. Amen. Que Dieu vous bénisse chacun d'entre vous, zot osi ki a la mezon, et un coucou spécial à ceux qui connecté avec nous récemment et pas mal de bann personn pe konekte ce dernier temps. Que Dieu vous bénisse. Ena enn lekip ki alor yer pe pran kontak avek zot e ki zot kapav, silvouple, pour l'amour de Dieu, favorableman konekte kan bann la pe avoy zot enn mesaz. Parski poukwa? Parski nou anvi ed zot, nou anvi priye pou zot, nou anvi ankadre zot. Amen. Kan bann la pe avoy enn ti mesaz, enn ti koukou pa kout rien. Mem zot enn plenn kikenn ki dan enn lot legliz osi, li pa enn problem. Que Dieu vous bénisse e ki zot kapav kontinielman res konekte avek nou pou zot kapav grandi. Amen. E osi, nou ena osi o milie de nou legliz ki pe vinn, bout par bout, nou pe fer enn administrasion pou nou kapav, kelkepar, akomod toutes les personnes en temps convenu, sakenn so tour, parski nou pa le bouz kont le protokol saniter ki finn etabli. 1 Samuel chapitre 22, le verset 1 à 3. David partit de là et se sauva dans la caverne d'Adullam. Ses frères et toute la maison de son père l'apprirent et ils descendirent vers lui. Seki ena enn plim souligne li, amen. Et ses frères et la maison de son père l'apprirent et descendirent vers lui. Et tous ceux qui se trouvaient dans la détresse, qui avaient des créanciers ou étaient mécontents, se rassemblèrent auprès de lui et ils devinrent leur chef. Ainsi, ils joignirent à lui environ 400 hommes. On va dire Dieu merci ce matin pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Papa, mo priye, mo demann to lagras, to lamour, to lape, Seigneur Dieu. Papa, ed nou pou nou kapav pres to parol dan laliberte. Seigneur Dieu, tou bann panse negativ, mo liye, mo amenn tou bann panse kaptif à l'obéissance de Jésus-Christ. Seigneur, mo priye, mo kouver ce lieu par le sang de Jésus-Christ. Mo kouver, Seigneur, de sak kikenn ki pe ekoute. Seigneur Dieu, que to parol, Seigneur Dieu, Papa, can be like fire in my mouth, Lord God, and the people that listen be like it consume. Mo aplik le sang de Jésus-Christ lor sak lakaz, lor sak fwaye, lor sak personn dan set legliz. Mo priye twa pou bann nouvo, bann nouvel, ki to laglwar li desann au milieu de nous. Amen. Bon, pou met le titre de notre message dans quelques minit, me pou nou vinn ziska sapit, nou pe parl de David. Get to kamarad, dir li David. Dan lamezon, nou pou get enn tipe David e David pou montre nou enn ti kiksoz. Nou tou nou konn listwar de David. Pou vinn ziska sapit 22 kot nou ete, finn ena de trwa letap kot David finn pase. Amen. Lapremier kiksoz ki David finn pase dan lavi de David, David ete enn berze. Ok? Li ti enn kikenn ki ti pe pran swin de troupo de son per. Li ti enn kikenn ki avek bann brebi. E kan nou pe get kelkepar le liv de Som 23, nou konpran ki li ti ena enn profonder extrem de konprann travay ki li ti pe fer antan enn berze. E sa finn ed li pou li kapav azordi, e dan sa bann moman kot li ete la, pou li kapav kelkepar devlop limem. Nou pe elabor lezetap, nou tou dir etap. Nou pe swiv bann letap de David pou vini. Mintnan, David premie, David est enn garson, e li ti enn, kouma sa apel sa? Enn berze, ok? Shepherd, li ti enn berze. Deziem, li fer bann explwa ki personn pa finn kone dan ledezer. Kan li pe al kelkepar fer fas a Goliath, li dir koumsa, "Mo'nn trap enn lion, mo'nn desir li an bout." Pou zot, kelkepar, ou bizin trouv enn lion devan ou. Ena defwa nou trouv enn toutoue, nou kapav sove. Me selman li trouv bann lion, li trap li, li desir li. Parski poukwa? Mem lezours. Parski li fer bann explwa an kasiet. Amen. E kan Die inn apel nou kelkepar pou fer de zexplwa, li pa neseserman an piblik. Ena defwa nou fer bann explwa an kasiet. Konbien dimoun kapav, bann kretien, zot ale trankilman, zot priye pou enn kikenn, inpoz lame, dimoun la gagn lagerizon. Me nou ankouraz se personn ki lezexplwa ena defwa li et fe osi an sekre. Amen. Trwaziem, li finn touy enn gro Goliath. Amen. E dapre lasians, Goliath ti preske 3 met oter. Amen. E kelkepar, so lili ti kapav de fwa longer enn soz, enn longer enn kamion. Kelkepar, mo pe met bann elaborasion pou sa zot kapav konpran. Katriem kiksoz, lezetap de lavi ziska nou vinn kot David ete azordi. Li finn apele par lerwa Saül e kelkepar, li finn fer bann explwa ke lerwa Saül mem finn ena lanvi. Tou le pwin ki nou pe koze azordi, li pou konekte o mesaz taler kan nou pou elabor li. Li finn et anvi par Saül e Saül finn ayir limem, ok? E mintnan, kot nou arive mintnan o sapit 22, li'nn bizin sove. Kan li'nn sove, li'nn ale, so paran finn desann anver li, mo dir zot souligne li, bann kikenn ki pros, epi ena bann kikenn dan so lavi ki kelkepar finn vinn konekte avek li. Nou pou vinn lor nou tit de notre message aujourd'hui. Pandan lasemenn, Lesegner finn depoz sa dan mo leker, mo pa kone poukwa se mesaz, me selman mo vreman krwar ki zot ki alamezon, zot ki alegliz, ena enn kiksoz ki Die pou revele. Tous to mem dir koumsa, Die pou revel mwa enn kiksoz zordi dan mo lavi. Le livre de Genèse, chapitre 8, verset 22, li dir nou koumsa, tant que la terre subsistera, les semailles, la moisson, le froid, la chaleur, l'été, l'hiver, le jour et la nuit ne cesseront point. Amen. Seki pe arive, ki Labib pe dir nou, frer, be kifer ou pe konekte sa avek nou? Konpran mwa bien, donn mwa enn ti letan, nou pou al kone lor ki nou pou ale, lor ki size, me nou pe met enn baz pou koumanse. Labib dir koumsa, apre ke Noe finn desann dan lars, e kan li finn desann dan lars, li finn ofer enn sakrifis, Die finn dir li se soz. E azordi, nou pe kapav trouve, nou ena lete, liver, lapli, lebotan, semans, mwason, ena enn letap. Nou tou dir letap. Mem dan lanatir, ena enn letap, ena enn letan. E osi, mo pou baz mwa boukou azordi sur le livre de Ecclésiaste, chapitre 3, le verset 1. Nou ouver nou Labib, Ecclésiaste, chapitre 3, le verset 1. Enn verse ki nou tou nou kone, me nou pou lir li azordi. Li inportan de konpran tou seki nou pou dir, li pou konekte. Nou lir li. Amen. Zot pre? Mo fer lalektir. Ena enn letan pou tou kiksoz. Il y a un temps pour tout. Un temps pour toutes choses sous les cieux. Ok? Un temps pour naître, un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher ce qui a été planté, un temps pour tuer, un temps pour guérir, un temps pour abattre, un temps pour bâtir, un temps pour pleurer, un temps pour rire, un temps pour lamenter, un temps pour danser. Dan tou kiksoz, nou kontigne mem ziska verse 8, ena enn letan pou tou kiksoz. Nou tou dir ena enn letan pou tou kiksoz. Twa ki alamezon, dir for, ena enn letan pou tou kiksoz. Dir, dir, dir. Amen. Mintnan, nou ena dan nou lavi, ena enn letan. Parey kouma dir, ena lete ek liver, ena enn letan dan nou lavi de toulezour, tou seki nou pe viv. E mintnan, zot bizin konpran ki nou lavi, li baze lor de kiksoz. De soz inportan. Nos vies sont basées sur bann etap de notre vie. Enn ti moman nou peti, enn nou al lekol. Kan nou al lekol, nou vinn zenes. Kan nou vinn zenes, nou al liniversite. Kan nou al liniversite, nou travay, nou marye. Nou lavi, se bann letap. Deziem kiksoz ki ena, apar bann letap de notre vie, ena osi dan nou lavi bann sezon. Konpran mwa bien ki mo pe rod dir, zot osi ki alamezon. Ena enn letan, be frer, be kifer ou pe fatig nou latet koumsela? Ena bann sezon dan nou lavi, ena bann letap dan notre vi. Mintnan, kan nou pou marse dan notre vi, li inportan de konprann ki ena bann sanzman ki arive, e osi, dan sa bann sanzman ki arive la, ena boukou de fwa, ena bann dimoun ki dan nou lavi pou enn lepok. E nou res lor la zordi. David finn konpran, mo finn rakont tou sa la pou vini, mo donn zot bann verse de Labib, pou fer zot konpran ke dan nou lavi ena bann sezon, ena bann lepok, ena bann staz. Mo pran enn lexanp. Eski zot pre avek mwa pou zot kapav konpran kot nou pe ale? Bann ariv enn moman, kan mo ti zanfan lekol, mo ti pe atas mouswar, mo mama ti pe pran enn pin, ti pe atas mo mouswar, pou mo mouswar pa perdi. Seki kone, kone, zordi nou ti ena pos, lontan pa ti ena pos, mo nene ti pe koule, mo ti pe pran mo mouswar anplas mo ti pe swiye, mo ti pe res ek enn bann group, bann ti zanfan. Me eski zot inn trouve ki ariv enn sertenn moman, kan mo'nn rant dan kolez, sa bann kamarad la inn disparet? Nou gagn enn lot lekip ki vini aster. Kan sa lot lekip la vini, kan mo'nn al kolez, ariv enn sertenn moman, kan fini gagn lexame, fini gagn rezilta, nou kase, gagn lot nivo aster, gagn lot nivo kamarad. Dan nou lavi, tann mwa bien, e mo pou baze sur ce chose. Le thème de notre message, c'est Turn the page and let it go. Tourn lapaz e les kiksoz ale. Ena bann sertenn zafer, tann mwa bien, mo pou explik zot sur David. David, pou li anbras so sezon. Nou, dan plas David, swiv mwa tou dimoun, osi alamezon. Dan plas David, nou pa pou konpran. Nou dir, get sa, hein, mo'nn touy enn gro Goliath, lerwa la pe galop deryer mwa aster. Aster kelkepar, mo bizin kit isi, kit mo fami, kit tou kiksoz, mo ale, mo rant o sapit 22, mo'nn kit tou, e mem li finn kit Jonathan. Jonathan, so lam ti atase avek David, zot ti koumadir bann frer. Mem Jonathan finn dir, kan enn zour, Jonathan dir, kan enn zour to pou vinn lerwa, pa bliye mwa. Akoz sa ki David, kan Jonathan finn mor, e Jonathan ti ena enn garson ki apel Mefiboseth, ki so lipie ti andikape. Ziska David inn mor, Mefiboseth inn res lor latab de David, parski sete le fils de Jonathan. Zot la mem? Ena bann sezon, tous to mem dir ena bann sezon. Ena bann kiksoz dan notre vi, ena bann leta, bann etap dan notre vi. E me azordi, mo ti anvi partaz enn zafer avek zot, pardon. David ti bizin kelkepar kit bann relasion par deryer de li. Azordi, mo pe koz a tou bann dimoun ki kelkepar resaman finn et blese, kelkepar finn et trai. Sa dernie tan la, koumadir kelkepar, finn ena bann personn ki kelkepar ena bann group de bann dimoun ki pwint twa ledwa. Bann kikenn ki nou apel finn tourn ledo lor twa. E zordi, se sa mesaz la, li apartenir a tou sa bann dimoun la ki resaman ena bann kiksoz finn ariv twa dan to lavi. Noumem, antan bann serviter Bondie, ena defwa nou finn pas dan bann tirbilans extra. Nou poz Bondie kestion kifer. Nou pa konpran li aster la. Me dan so letan, kan nou al enn tigit par devan, nou dir enn sel kiksoz ki sort dan nou labous. Ziska zordi, mo ankor pe dir li, gloire à Dieu. Ena bann sertenn kikenn pa pou atas avek zot. Pou ena bann kikenn ki pou debarase. Pourkwa? Parski, tann mwa bien, zot lavi li dan lame Bondie. Lavi dan lame Bondie, Bondie ki kontrol to lavi, pa twa ki kontrol to lavi. Savedir, ena enn lepok ki sa bann dimoun la pou reste. Ena enn lepok ki sa bann dimoun la pou ale. Me selman omilie pou bizin enn zistwar ki deroule, kouma frer Diana, ma ti bizin enn bahana, gloire à Dieu, amen. Omilie pou bizin ena enn zistwar ki abitie deroule pou sa bann dimoun la kit to lavi. Me azordi, nou pou res boukou sur sela. Boukou dantre nou, nou akable. Boukou dantre nou, nou tourmante. Boukou dantre nou, me noumem, nou finn pas ladan. Me ariv enn moman pou zordi, nou pe pres se mesaz, nou osi nou pas ladan. Me zordi, nou anvi ankouraz sakenn dantre zot ki pe tann sa alamezon, ki se swa dan ki kwin de lil Moris, a legliz, nou anvi ankouraz zot azordi, ena enn bon mesaz ki Die anvi donn twa. Azordi, tous to mem dir, Die kontan mwa. Amen. Kan mo pe get David, ki bann relasion ki David finn kite dan le liv de 1 Samuel, sapit 18, ke Jonathan limem finn fer enn lalians avek David. Li dir, "Tou seki pou mwa, pou twa, tou seki pou twa, vinn pou mwa." Parski ti enn kikenn li atase. Me le sirkonstans de so lavi finn pous David pou kit Jonathan. Nou apel sa a season, enn letan, ki kelkepar ena bann sertenn dimoun ki pou atas avek twa. me ena bann sertin dimoun ki pou kit twa. Res avek mwa, be frer, be savedir ki mo pou res tousel, pa pou ena personn avek mwa. Non. Nou atann ziska lafin di mesaz, me ki to kapav konpran. Mintnan, deziem kitsoz, David finn kit bann relasion akoz ti ena lennmite avek Saül. Me selman azordi, ena enn letan dan nou vi ki nou pou gagn bann relasion ki kase. Mo apel sa broken relationship. Poukwa ariv sa? Nou pou al gete dan bann kelke minit a venir. Me broken relationship, avan ki mo al delavan, mo finn met li laba, lasians finn prouve. Lasians finn prouve ke li pli fasil pou bann imin pou kit enn pei, enn landrwa, bann kitsoz materyel, me li vreman ena boukou lapenn ek difikilte pou sa bann kikenn la kit bann dimoun. Savedir ki kelkepar ena bann relasion ki konekte kase. Lasians finn prouv sa. Mintnan, pa bliye ki loter de lasians. Frer, bann siantis, non, se Die. Amen. Dieu est omniscient. Die ki finn kre tou kitsoz. Pou mwa, personelman, just downloaded from heaven. Zot kone poukwa dan lesiel, kan ena lapli, mo trouv? Zot tou kone, ah, frer, mo kone, mo lev lame, mo kone. Poukwa mo trouv enn ark ki mo apel larkansiel? Poukwa? Reponn mwa, definitivman, zot pou dir mwa koumsela, frer, Die ti dir li pa pou detrir later ek lapli. Kan li pou get sa, li pou rapel. Die pa bliye, hein? Me se lalians pou ki twa to rapel, pa li. Amen. Pou ki mo trouv li, mo kapav dir ki Die ti dir li pa pou detrir later. Me zot deza trouv enn zafer, zot dakor avek mwa. Poukwa dan sa rainbow la, dan sa larkansiel la, li zis lamwatie? Zot deza poz zot lakestion, lot lamwatie la kote? Amen. E Labib, le liv d'Ezekiel finn dir ke Die so tronn ena bann nie, ena lark an siel otour de li. Lot lamwatie la dan lesiel, pou ki Die se enn Die dalians. Die, seki li fer, li kone ki li fer. Lasians finn trouve ki fode lalimier pas dan delo, li donn set kouler. Me mo promet zot, avan sa pa ti existe, kan Die dir, lerla inn arive. Koman se soz li arive? Mo kone zot pe get mwa gro lizie. Amen. Mo espwar lamezon osi zot pe kapav get mwa gro lizie. Me seki mo anvi azordi explik zot ke le relasion kan li et kase, li dir. Nou tou dir li dir sa. Li et enn kiksoz ki ena lour lor leker. Me mo al delavan azordi. Mintnan, mo pou dir zot mintnan ke ena defwa, tann mwa bien, apartir de la, swiv mwa, pa rate. Bann sertin kiksoz kase, parski, tann mwa bien, Die li anvi ki sa li koumsa. Parski dimoman to konn Zezi Kris, to konfese, Segner, vinn dan mo leker. Zezi, li pran the steering wheel of your life. Li pran le komannman de to lavi e to bizin konn aprann fer li konfians. Taler nou pou al gete. Mintnan, ki bann kiksoz? Azordi, mo pou al gete, ena defwa, ena bann kiksoz ki nou bizin tourn ledo lor bann sertin kiksoz. Nou tou dir tourn ledo. E nou pou aprann azordi. Li enn tipe teknik, me alafin, nou pou al gete. Nou bizin tourn ledo. Azordi, kifer nou bizin tourn ledo kikenn ki Die inn tire? Tann mwa bien. Kikenn ki pou kit to lavi pou ale, se pa twa ki finn anvi, me Die ki finn tire. Met sa kler dan to latet pou koumanse. Se Die ki finn permet sa, parski poukwa? Tann mwa bien, ekrir. Nou dir zot pran pa papie, me pran enn plim, pran enn kaye, garde. La premie soz, se ke to pou al tre prosennman anbras to nouvo sezon. Regard ki'nn ariv David. Li'nn kit Jonathan. Si David, zot tou dakor avek mwa, dan le sapit 22, si li pa kite, mo sir a 100%, Saül ti pou touy li si ti kontign res laba. Me kan nou kit par deryer, nou ale, li difisil. Me kan nou ale, se ke nou bizin konpran ki nou pou al anbras enn nouvo sezon ki Die. Si Die finn permet kikenn bles twa, kit twa, inn abandonn twa, li dir, me se letan de konprann ki ena enn nouvo sezon ki pe vini e Die pe prepar twa pou sa nouvo sezon la. Zot la mem avek mwa? Deziem kiksoz, li inportan de konprann ke sa bann dimoun ki sipoze dan to lavi la, Die pa pou permet li rant dan to nouvo sezon, parski poukwa? Sa bann dimoun la, li pou vinn enn blokaz e li pou anpes twa anbras le plenn benediksion ki Die finn rezerve pou twa. Zot la mem? Amen. Bon, pou donn plizier lexanp. Amen. Les exemples sont vivants e nou pou anbras laparol de Die pou konprann. Mintnan, nou tou nou konn listwar de Abraham. Nou tou nou konn listwar de Abraham. Tann mwa bien, swiv mwa, personn pa distre. Abraham, Die dir Abraham, tann mwa bien, nou pou aprann boukou kiksoz ladan. Die dir Abraham Kit to pei ale. Die dir Abraam, pran zis to fami, to ale. Abraam fer de erer. Abraam pran so papa e pran Lot. Die dir, kit tou. Mintnan, swiv mwa, zot pou konpran kot sa li amene e sa pou ouver zot lizie boukou. Premie, Die dir li, bouz twa tousel. Seki inportan, se ke Abraam ti bizin al zis avek li ek Sara. Me ki finn arive, li finn pran so papa ek li finn pran Lot. Mintnan, zot finn sorti di pei de Ur, zot finn al Aran, ok? Kan zot al laba, zot finn res laba 2 an. Tann mwa bien, kifer zot res laba? Get dan zot Labib finn ekrir, Abraam, li bizin atann so papa mor, lerla li bouze. Pandan sa 2 an la, finn permet ena enn lafaminn, tann mwa bien, finn permet ena enn lafaminn pou ki Abraam detourn li, li al an Ezip pou al rod manze. E nou tou nou kone an Ezip ki finn arive. Li finn pran enn madam, li finn vini, ki nou apel Agar. Nou tou nou konn listwar. E le Moyen-Orient, se akoz erer d'Abraam ki zordi ankor pe viv anba lao. Seki pe konpran, pe konpran. Amen. Dan sa moman la, li ti bizin al tousel. Li pran so papa, li ale, li perdi 2 an. Si li pa ti bizin amenn so papa, 2 an la ti fini rant dan later promiz, li ti pou 2 an ena labondans, okenn problem. Savedir, ena de fwa, nou bizin fer boukou atansion ar bann kikenn ki nou sarye avek nou. Si Die inn dir Abraam, ale to tousel, Abraam ti bizin obeir. Taler nou pou al gete la, li pran sa leson la vreman a ker. Abraam vreman, li pran sa leson la vreman a ker, e nou pou get enn lot epizod enn ti moman la. Ki li finn fer, pran so papa, li res 2 an, 2 an an Aran. Epi, qu'est-ce qui se passe? Finn ena lafam Agar, e kelkepar, zot trouve konbien problem finn amene, e konbien problem Lot inn donn li. Li ti kapav bien trankil dan so kwin. Lot finn res an Sodom, Lot finn perdi so madam, Lot ti bizin res laba mem, Lot. Ki to finn fer avek li? Zot inn konpran qu'est-ce qui se passe? Ce sont des erreurs ki ena de fwa et komiz. Me ena de fwa, si Die dir twa al tousel, al tousel, papa. Li kone kifer li dir twa li. Zot la mem? Amen. Epi Ismael finn ne, zot konpran ki arive? E kan Ismael finn ne, zot kone ki arive? Ismael, se tout le peuple du Moyen-Orient, ziska zordi ena lager, bann la pe vir partou laba. Se, toutes ces choses a été fait par enn erer. Mintnan, ena trwaziem kiksoz, se ke sa bann dimoun ki pou vinn avek twa la, sa bann dimoun la pa pou konpran le plan ki Bondie ena pou twa. E Abraam finn pran enn leson. Le livre de Genèse 22, verset 5, mo pe krwar, zot pe kapav swiv mwa la? Mo res dan lasinplisite. Dir koumsa, ena bann dimoun ki fode pa kontign to parkour ansam avek twa. Ale dir. Parski si Die inn apel twa, Die ena enn plan pou twa. Ena bann sertenn kiksoz ki to pou lese. Amen. Mo pou dir li enn ti moman la, sa pou sok zot. Abraam pe mont sur la montagne avek Izaak. Li pe mont sur la montagne avek Izaak. Li'nn pas lexperyans par deryer. Li pe mont sur la montagne avek Izaak. Li kone li pou al rankontre Die. Parey kom li ti pe sorti di pei de Ur. Li kone li pe al rankontre Die. Kan li pe al rankontre Die, li pe ale, li pran bann ann, ki mo apel bann bourik, li finn pran so serviter, li finn monte. Kan li pe ale, li ariv au pied de la montagne, li dir, "Vous restez ici. Moi et mon fils, je monterai sur la montagne." Ki Abraam finn aprann? Li finn aprann laleson ki pa tou dimoun kapav vinn avek li. Amen. Mo dir li an angle, seki konpran li, konpran li. There are some people you need to leave with the ass. Bon, nespa zot konpran. Seki konpran mwa, you're welcome. Ena enn kantite, mo dir li an kreol, ena bann sertenn dimoun dan ou lavi ou bizin les li avek bourik. Al konpran ki mo dir. Parski li pena par pou ou pou mont lor montagn. Die ena enn plan pou mwa dan mo lavi. Me Die anvi twa tousel, kom li ti fer avek Eli. Ariv enn moman, Eli abandonn tou. Lerla, Eli antandi lavwa de Die. Li anvlop li, li sorti. Dan lefe, non. Dan levan, non. Dan enn dou mirmir. Lavwa la dir li, "Eli, Eli, qu'est-ce que tu fais ici?" Pa laba, isi, dan laprezans de Die. "Eli, ki to pe fer dan mo prezans?" La li dir, "Ale." Ena bann kiksoz kot Die apel twa tousel. E li inportan kot azordi, si ena bann kikenn ki'nn bles twa dan to lavi, pa retourn anver bann la. Leave them down au pied de la montagne. Mo pa le dir lot mo la. Atansion, mo dir mo vinn enn tipe tro. Zot la mem. Ki to ena pou fer? Mintnan, ena mem Zezi Kris osi, dan le liv de Jean, chapitre 6, verse 60 a 70. Eski Zezi Kris inn pas ladan? Wi, Zezi Kris ti ena boukou de bann disip. Ariv enn moman, li pe pase, bann la dir li koumsa la, li dir bann la, si zot pa manz de mo laser e zot pa bwar de mo disan, zot pa pou ena okenn par de mwa. Bann disip get li, dir, sa lansegnman la dir sa. Tou kit li, zis 12 reste. Zezi Kris kone. Zezi Kris dir bann la koumsa la, be zot, zot pa ale, zot. Lerla Pier reponn li enn sante, mo ankor, kifer mo rapel sa, parski, et à quel autre nous irions-nous qu'à toi ? Tu as des paroles de la vie éternelle. Et nous avons cru et nous avons connu que tu es le Fils de Dieu. Zezi Kris mem finn pas ladan. Bann la abandonn li. Li pe asize lor enn latab. Li pe manze. Li tranp dipin, li donn enn dimoun, sa dimoun la mem vann li. Li pa kone? Li kone. Me ti bizin ena sa vande la pou li al lor lakrwa. Sa vande la inportan sa. E frer, ki ou pe dir, dimoun vann mwa? Ekout mwa. Le liv de Jeremi 17, li dir pa fer konfians a le souf ki ena dan lavi dimoun. Fer Die konfians. Ena bann kiksoz ki pou reste dan to lavi. Mo pa kone si pa enn bann kikenn fek pas dan bann broken relationship. Finn pas dan bann moman de difikilte. Mo koz ek tou bann zenes, ale, nou koumans ek zenes avan. Frer, mo pa pe kapav viv. Frer, mo pe mor, frer, mo lavi inn fini, frer. Sa garson la inn kit mwa, so lizie ti zoli, frer. Mo pa pou kapav viv san li, frer. Ser, ki'nn ariv ou, ser? Ser, sa garson la inn kit mwa, frer. Ah, pa fasil sa, ki mo pou fer? Li pa pou twa, li pa dan to sezon. Si li ti ena pou reste, li pou kol ar twa. Si pena pou reste, li pou ale. Akoz sa, mo donn zot tou enn bon boufe ler, tou bann zenes zordi. Kikenn ki pou vinn pou twa, pou vinn pou twa, aret galoup deryer li. Mo'nn deza trouv, mem bann koup aktiel, zot idolatri zot misie. E mo misie sa, mo misie sa, mo kontan li, ah, mo madam sa, mo madam, mo pa kapav viv san li. Wi, li bon de sela. Me li inportan de konprann dan notre vi ke seki finn apel twa, se Die ki'nn apel twa. To regar bizin fixe sir li. Amen. E a okenn moman, pa dir okenn misie swa madam ki zot kamarad la. Sa mo souligne, mo redir li enn deziem fwa. Sa mesaz la pa ve dir ki mo pe dir enn misie, enn madam, set legliz dibout kont le divors. Seki kontan, kontan. Gloire à Dieu. Zot la mem? Mo trouve zot pe dir amen aster. Zot pe reflesi. La separasion avek sertin dimoun, li ena lapenn, me li pou enn benediksion pou sezon ki Bondie finn apel twa. Li inportan de konprann sela. Ena enn moman kot la Die inn apel twa, li pou kelkepar retir, parski sa bann dimoun la, zot pena okenn par avek twa dan to benediksion. David finn kit tou par deryer. Amen. Nou pou vinn lor la enn ti, ki nou ena pou fer? La reste, le mesaz ete, "Turn the page and let it go." Tourn lapaz, les li ale. Mo koz ankor enn fwa, just downloaded from heaven avek tou bann zenes. Ankor. E mo dir tou bann zenes, mem zot pe asize lakaz, zot pe get mwa gro lizie, pa fer nanye. Mo pe dir zot tou, an zeneral, kot sa mesaz la pou ale. Seki Die finn destine, li pou kole, li pou kol avek twa. Seki pa finn destine, to pou trouve Die pou avans li. Parski se Die ki ena le kontrol di volan de to lavi. Fer li konfians. Zot la mem? Me mo kone mo pou gagn boukou amen ek zenes. Pa fer nanye zenes. Me nou pou dir laverite zenes. Li inportan de konprann. Amen. Zot pre? Nou dekole mintnan. Nou pe al termine dan kelke minit. Mintnan, frer, be mo'nn pas dan bann sirkonstans kot ena bann kikenn inn kit mo lavi, li dir, be ki mo pe bizin fer? Enn tipe teknik zordi. Me mintnan, seki nou pou al fer, ekrir. Mintnan, si to pe pas dan bann sirkonstans parey, ki to pe bizin fer, e sa pou ed twa boukou, boukou, boukou a konprann kouma to pou zer sa sitiasion la. Savedir ki mo pe, endirekteman, nou pe fer enn crisis management, enn kriz, nou pe bizin zer sa kriz la. Bon, sa bann plan la, li pou donn twa li. Zot la mem? La premie soz, se ki to bizin fer, res kalm. Le liv de Psaume 46, le verset 10, li dir, Labib dir nou koumsela, "Be still and know that I am God." Res trankil e kone ki mo Bondie. Amen. Lasoz se ke li inportan de fer dan sa bann moman la, res kalm, gard twa kalm. Amen. Pa fer koumadir enn poul ki travers sime. Zot trouv enn poul travers sime, li pa kone kot li pou ale, enn loto nek pas par la, li pa pe kone ki pou fer, ariv enn nef, kwa, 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 pa pe kone ki pou fer. Non, kalm. Gard twa boukou kalm dan bann moman parey. Kifer to bizin gard twa kalm? Die finn dir, se dan lekalm ek lakonfians la ki to lafors pou ete. Zot la mem, Die finn dir, gard twa kalm. Amen. End quotes. Keep calm. Amen. Deziem, fer Bondie konfians pou tou kiksoz. To lavi, to destine, nou finn et predestine. Kan Die pe rod akonpli to destine, Die ena bann kiksoz ki li pou fer. Le liv de Jean 14, li dir nou koumsela, Jean 15 plito, li dir koumsela, enn pie kan li raport fri, Die, ki li dir? Die tay li. Li pa dir Die fer li vinn zoli. Non, koupe. Kan koupe, sa dir fer dimal. Koupe, se ki kwa? Tann mwa bien, se bann brans sek ki koupe, se ki bann kiksoz ki sek dan to lavi, Die pou tire. Fer Die konfians. Nou dan enn, frer, ou pa kone ki ou pe pase, ou frer, ou deza pas ladan, de milion de fwa nou pas ladan. De milie e de milie de fwa pou ki zordi nou pe kapav dibout pou pres sa avek lasinplisite, nou mir pas ladan. Zot la mem? Deziem, fer Die konfians. Trwaziem, to pe anbras enn nouvo sezon. Li parey, ou deza trouv enn dimoun, tann mwa bien, lexaktitid li la. Enn dimoun pe ouver laport, ouver laport, li trouv enn plas kot ena boukou manze. E li, li pena manze. Li ouver laport, li trouv plas la ena boukou manze, me selman li vir so ledo parski so kamarad par deryer, li dir li, "Eh, to'nn kit mwa, to'nn ale. Kifer to'nn kit mwa, to'nn ale?" Laba ena so benediksion. Par deryer, kan li finn vire, li pe get so kamarad ki'nn kit li, inn ale. Olie de plore, get to sezon ki Die inn ouver devan twa e konbien de benediksion Die pou rezerve pou twa. Zot la mem? Mo pe tann bann dimoun dan kamera la pe dir amen inpe plis. Amen. Zot tande la? Zot la mem? Amen. Zot pe reflesi. Swa kelkepar zot pe rod anbras zot nouvo sezon. Amen. Mintnan, olie de plore, kone ki ena lemeyer devan. Dir tous to mem, alamezon osi, tous, dir, "Mo ena lemeyer, lemeyer est pour moi." Die finn dir, "Mo ena bann proze de boner pou zot, non de maler, pou donn enn lavenir ek enn lesper." Se Die ki'nn dir sa, ena lemeyer pou twa. Azordi, anbras to nouvo sezon olie de plore. Tourn lapaz, tourn lapaz, get divan. Lepase pa pou kapav sanze. Eski, mo poz zot enn kestion, zot reponn mwa, eski ena enn masinn ki nou apel, li kapav remont letan, enn time machine, existe sa sur later? Enn kikenn mo tann li dir wi la. Me si li pa existe, poukwa nou pe inkiet nou di pase? Get to fitir. To kone to pase kot ete, mo pou dir twa kot to pase inn fini, kot to lavenir koumanse. Lezour kot Kris pe mor sur le bwa de lakrwa, li finn dir, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Vedir, "Per, Per, pourquoi m'as-tu abandonné?" Tou inn fini laba. Tout est accompli laba. Si to anvi konn to pase kot ete, to pase de kriminel, to pase d'adilter, to pase ki to pe kapav fer, li kouloute lor enn lakrwa. Ena enn lavenir, et cet avenir est en Jésus-Christ. Tourn to regar sur cette croix. Cette croix, se to laglwar, sa. Zot la mem? Amen. Mo pe tann enn dimoun dan kamera, mo pe touzour dir zot, ena dimoun. Mintnan, katriem, mo termine 5 minit. Katriem, se tou dimoun ki destine pou vinn dan to lavi. Tann mwa bien. David ti laba, mo ti fer zot souligne sa enn tipe boner. David ti laba, so mama, so papa, so frer finn vinn ver li. E li finn gagn enn atroupman de anviron 400 dimoun. Die finn fini prepar bann solda ki pou al lager pou li. Ok? Pou zot linformasion, sa 400 ki finn zwenn avek li la, bann koyas sa. Zot kone kifer? Parski bann la pa ti dakor, sa, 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 sa. Bann la trouv David, we, nou mars ar li. Sete so sezon. Die, kan li pou amenn bann dimoun, li pou amenn dimoun ki to bizin. Mintnan, tann mwa, li extrememan inportan de konprann sa. Pa rat sa. Dimoun ki destine pou twa, li, li pou vinn ver twa, pa twa ki bizin al ver li. Regard David ki'nn fer. David inn res anplas, so mama, so papa inn desann, inn vinn ver li. Kan to destine azordi, ekout mwa bien. Aret sipliye antan kretien. Just downloaded from heaven, I'm going to be bold, strong lor sa mo la. Pa sipliye dimoun pou vinn kamarad avek twa. Pa obliz dimoun, "Eh, pa kit mwa ta." To bizin dir li, "To anvi ale, ale. To anvi ale, go." Ou ki ou pe bizin fer, le titre du message, "Turn the page and move on." Tourn lapaz, nou ale, papa. Parski li pa pou twa. David, so mama, so papa ti konn so devwar, li'nn desann anver li. Kikenn ki konn so devwar pou bizin dibout dan to kote, li pou la. E mo anvi dir zot li, pli ou ena pli timid kamarad, ou beni. Parski pli ou ena boukou, li pou danzere pou ou. Akoz sa, Zezi inn gard zis 12, retir enn, 11, samem tou. Ti ariv enn bout, inn dir bann-la, "Tchel, ale." Pourquoi? Le maître konn tous les rouages autour de li. Seki sinser, inn res sinser avek li. Seki ti pe dormi lor so lestoma, li'nn revel li dan lesiel, sel apot. Enn zour, Die permet nou pou pres lor la. Pourquoi dan tou bann apot, sete selman, enn, de, sete selman Zan ki pa'nn finn pas enn martir. Enn parmi ladan pou kapav agrandi enn tigit zot lapeti, sete lamour. Enn parmi dan tou kiksoz, sete lamour. Rod so 3 Zan, li parl ke de lamour, rekonsilie. Dieu est amour, si to kontan Bondie, nou pa kapav, limem ki dir sa, to pa kapav kontan Bondie, apre to dir to pa kontan to frer lor later, li pa existe. Enn dan bann kiksoz ki pou propilse twa bien lwin dan lavi, se lamour. Met sa bien dan latet. Enn zour, Die permet nou pou pres sur cela. Amen. Mintnan, dernie, mo finn ekrir li, mo finn souligne li, li dir, "Hold on to Jesus." Trap lipie Zezi Kris, napa large. Ena enn sante, li dir, "Trap lame Zezi, trap lipie de Zezi Kris, napa large." Parski pourkwa? Se Zezi Kris ki konpran to douler. E mo finn met li laba, le liv d'Hébreux 5, verset 1 à 9. Il parle d'un souverain sacrificateur avan ki li al, tann mwa bien, swiv mwa, enn souverain sacrificateur avan ki li al ofer bann sakrifis, li bizin ofer sakrifis pou limem avan. Lerla li explike, li desann, li dir, li bizin konn so febles ek febles dezot pou li ofer enn sakrifis. Nou, nou ena enn Die, pa enn om. Nou ena enn Die ki finn kit so tronn, li finn vinn anba. Li konn les souffrances de vivre sur cette terre. Li mont lor enn lakrwa. Li konn douler bann inn pers so lame, so lipie. Li kone ki sa vedir être trahi. Li kone ki sa vedir être relâché. Li kone ki sa vedir être abandonné. Li rant omilie de zardin de Gethsémané. Li vir par deryer, pena personn. Bann inn trap li tousel, finn ale. Li finn trouv kikenn ki kontan li, dir li koumsela, "Au bout de trwa kout kok pou sante, to pou renie mwa." Li trouv tousala. But still, li finn mont lor enn lakrwa. E zordi, kan to pou met to zenou anba, to pou kriy ver li, to pou dir li, "Per, Zezi Kris, mo bizin twa." Li pou dir, "Wi, mon anfan, mo kone ki to pe pase." Li konn to douler, parski kifer? Ena defwa, boukou dimoun dir koumsela, "Die pa konpran mwa." Non, li'nn viv lor sa later la. Akoz enn rezon de plis de kontan Zezi Kris, enn rezon de plis de venir isi pou loue, ador Bondie, parski li konn to douler, li'nn viv dan enn lekor. Li ti 100% om, 100% Die. Li konn douler. Kan li finn mor lor enn lakrwa, ena bann relizion dir, bann la finn sanz lekor. Pa'nn finn sanz lekor, sete le mem Zezi Kris ki ti lor sa lakrwa la. Li finn mor, li finn mor, bann la finn krisifie, li'nn soufle so dernie souf, li'nn res dan le tonbo 3 zour, resisite o trwaziem zour, bann la finn rode. Zordi, ou al dan enn plas, ena enn gran kavo, li vid, parski le Met nepli ladan. Kot li ete, li pe asiz a la drwat di Per. Kifer li pe asiz a la drwat di Per? Labib pe dir, inn finn dir, li pe intersede pou nou lao. Kan to dan problem, olie de regarde an aryer, kourb sa zenou la, dir li, "Zezi, to kone ki mo finn pase, parski to osi to'nn pas ladan." Amen. Dir, "Hold on to Jesus." Get maximum dimoun, dir li, "Hold on to Jesus." Bann mizisien, come on, come on, come on, bann manm de la koral, vini, vini, vini. Nou pou sant enn sante zordi. Ale, pa tarde, pa tarde, pa tarde, pa tarde. Nou pou sant enn sante zordi. Amen. E li inportan de konpran. Tous tomem alamezon, tous tomem dir koumsela, mo pou tini avek Zezi. A legliz, dir, mo pou tini avek Zezi. Nou met nou debout, ceux qui sont présents à l'église. Ceux qui sont présents à l'église. Thank you, Lord. Laser Mimi pou ed mwa, lakoral, les musiciens. Li inportan de konpran, li inportan de konpran ke selman Zezi Kris, dir for, Zezi Kris ki konpran mwa. Mo anvi zot dir li for, Zezi Kris ki konpran mwa. Mo anvi zot dir li pli for, Zezi Kris ki konpran mwa. Li tousel, li konn mo febles. Seki finn trair mwa, finn abandonn mwa, li pa vo a so lame ki pe etann pou tir mwa dan bann sirkonstans. Zot lamem, zot pou sante zordi? Amen. Mo atann zot, mo atann bann mizisien, kelke segonn, nou koumanse. Give me the rhythm, give me the rhythm. Mersi, Segner Die. Ansam avek nou. Le sante la ve dir, "Hold on to Jesus." Mem zot alamezon osi, partisip ansam avek nou, leve. Mo anvi pa asize, mo pa le personn asize dan lakaz. Ah, ok, get to kamarad ki akote de twa, dir li, "Leve, leve, leve, leve." Mo anvi tou dimoun partisip ansam avek nou, parski set parol, li laverite, set parol, li lafors. Dir lafors. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Ale, ansam anou. Ansam anou. Hold on to Jesus. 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 Hold on. Hold on to Jesus. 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 Ale, ansam ar mwa lakaz. Fer li parey kouma mwa. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Ansam ar mwa, fer parey kouma mwa. Partisip. Hold on to Hold. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Hold on, hold on to Jesus. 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 Hold Anvi zot partisip ansam avek nou. Li fasil, li. Li dir, "Bambelela, bambelela, bambelela, bam." La, Yesu, bambelela, bambelela, yeah. Ale, bambelela ve dir, hold on to Jesus. Bambelela, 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 bambelela. Yesu, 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 bambelela, bambelela, Yesu, bambelela, bambelela, Yesu, bambelela, bambelela, Yesu, bambelela. Amen, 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 amen. Nou gard lamizik. Nou pre pou termine avek laparol de Die. Zot kapav dir, "Frer, mo dan enn moman de difikilte, ou pe danse ou. Mo dan enn moman kot mo leker finn Pa les lediab." Zezi. tipe ansam. Hold on to Jesus. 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 Hold on to Jesus, hold on to Jesus, hold on to Jesus, hold. Ale ansam, ale dernie fwa. Bambelela, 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 bambelela. Bambelela, Yesu, bambelela. Bambelela, Yesu, bambelela. Bambelela, Yesu, bambelela. Bambelela, Yesu, bambelela. Nou glorifie le nom de l'Éternel. Père, mo glorifie twa, Papa. Mo dir twa mersi pou to lagras, pou to lamour, pou to lape, Papa, pou to lazwa, pou to